Oi meninas, firme forte, bem-vindo a mais um vídeo na canal. Meninas, hoje eu trago nhos uma solução super rápido de revitalizar cabelo. E junto com esse vídeo eu trago nhos uma novidade, que é esse gel de Day After de Super Babosão da Nuvex. É um lançamento novo. Já usei para fazer ainda apenas um penteado, mas ele como mesmo é um gel para Day After, para revitalizar cabelo. Então hoje também revitaliza meu cabelo ali junto com nós, para não olhar que fica com um cabelo revitalizado. Também eu sabe tem que as dias que para o preguiça de lavar cabelo ou tem que sair mais porque tem tempo para lavar cabelo, então que ele é a solução para revitalizar o cabelo e pôr sai para. Esse gel deixou o cabelo super novo, se não acaba de finalizar o cabelo logo que hora. Bom, para começar, já me mostra o estado do meu cabelo, né, meninas? Para morar em tive aquela semana ali toda tá aprendendo. My God. Yeah, meninas, meus olhos é um estado de um cabelo, meus presta atenção direito. Isso, ok. Ainda tem uns cachinhos formados ali, mas ainda tem bastante cabelo que se se revitaliza. Então, meninas, para começar mesmo é isso. É abre cabelo, já divide ali na meio, nada certo, né? Mas é um dividir assim na meio, tá acaba de revitalizar um lado, depois não tá revitaliza aquele outro lado. Assim não é também diferença, mais nítido também. Então, para começar, meninas, para começar, sempre gosto de aplicar sempre um bocadinho de óleo na cabelo. Óleo é super importante, meninas, na qualquer etapa, principalmente para nosso cabelo crespo. Se nós houver algum barulho, é que estamos lá na cozinha com a irmã para Masterchef. Ai, meu Deus do céu. Bom, meninas, ok, tá pegando um bocadinho de óleo, né? Nesse caso, não pega tio, pronto. Yeah. Óleo, tá passa para tudo o cabelo, principalmente nas pontas. Já ia ganhar um brilho. Bom, óleo aplicado também divide sempre que ele mexe ali, que é para no começo já tá revitaliza, né? Com gel. Mas antes de tudo, tu aplica um bocadinho de água pro molho. Sempre que tu faz uma revitalização, é bom que deixa o cabelo bem macio, bem mais maleável, para o poder passar melhor um creme, um gel, que é que você tiver para revitalizar o cabelo. Depois, sim, goste, no também com esse gel. Pronto. Começa a passar no cabelo. Então, começa a passar no cabelo, então começa a destranca mesmo com o dedo, ok? Então, aplica mais um bocadinho na mão para passa, principalmente nas pontas. Dá atenção a pontas de cabelo. Pega mais um parte de cabelo. Aplica um bocadinho de água. Isso é bem fácil de aplicar o gel na cabelo. E para o que não está hoje, ele acha que ainda tem um bom resultado de revitalização. Bom, meninas, é isso. Então é só fazer tudo aquele processo ali para tudo parte de cabelo, ok? Bom, meninas, antes de passar para aquela outra parte ali, me mostrando um parte completamente revitalizado. nha kabelu i kel otu não revitalizadu. Un antis i un dipôs. Agora ta ben faze kel otu parti di kabelu li, ok? Bon, kel otu parti tanbê revitalizadu com susesu. Prontu minis, gosi N ta ben seka-l ku sekador pa N pode mostra nhos rezultadu. Mas senpri ta toma kudadu di uza protetor térmiku minis. Kenha ki krê dexa seka natural, ótimu, é midjor ainda. Ku aplikason di água kabelu ta fika ben más maliável, nton é ka prisizu bu aplika txeu produtu na kabelu. Bon, gosi ta ben seka ku sekador. Eu não sei mais como tu estás. Tudo se foi, saudade, saudade, saudade. Oh. Fla onde você está, yeah. Preciso te ouvir. Pra onde tu fores, yeah, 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 oh. Estou com receio que me falem que não tem outro. Bu sabe ma ka ta aguenta Sin sabe ma más algen dja kola na bo. Kel é nha kabelu super revitalizadu, masiu, brilhozu, bunitu. Ta da pa nhos odja un kabelu revitalizadu i un kabelu nau revitalizadu, ki é kel ki N kumesa na inísiu di vídiu. N sta mésmu inpresionadu ku tanta leveza, masiês i brilhu ki es kabelu tene. I sin, falandu na brilhu, minis, tanbê más un kuza é uza sénpri óliu, minis, pamodi óliu ki ta faze kon ki bu ka fika ku kes falsa kaspa di jel na kabelu. I pur isu kabelu tanbê sta si txeu brilhozu. Xinti ma na bu kre Me ka di kel li ki nu finda Todos falam de ti yeah, yeah. Di modi ki N foi dodu Ma N perdeu pa tão poku yeah, yeah, yeah. Bom meninas, kel ki foi vídeo di oji, un revitalizason ki N faze ku es produtinhu maravilhozu. N ta spera ki un dia tanbê nhos ta ten oportunidadi di testa-l. I N ta spera tanbê ma óras ki nhos testa ma nhos ta ten omésmu rizultadu ki mi. Bom é isu, si nhos gosta di es vídeo é só nhos dexa kel like, nhos komenta, nhos partilha, pa ken ki é novu subskreve na kanal ki é super inportanti pa mi. I un beju até prósimu vídeo. Tchau. Preciso te ouvir.